Kuv koj thaij na, koj tsum hais nkag menu yom, ces nkag F2 yom, layout yom, ces nkag enter yom, ces nkag nab thib xoom yom, ces mus rau F2 new point, F2 resolution, skip 5, enter. Ces pob tus qhaj nyob nram tus peb ntawd. Pob tso. Tus ntawd yog, vib thim no ces yuav tsum pom 2 pm thiaj ua laib no yom. 2 pm, koj nws nti na yom. Ces siv no 9 6 9 8 9 4 6 3, nyob rau sab laug, tua lawm nyab no na yom. Tua station, ho tua coordinate los no, pob qhaj coordinate no na yom. Tsom ncaj paub nrad na yom. Yog kuv coj tsheb cov mus kaus anamais dej no ho. Tab tom nws lub paub no na, nws twg ntej tau yom. Nrad BN na, muaj ib BN tom no. Tsom koob tag ces ua F4 kiag. Ces tau tus peb toj, toj pais. Peb 15, peb 13 nti, 7 6 6 2 0 2. Tam sim no tab tom ntaus tus qhaj ntawm BN tus toj mus na. Ua cov los no, nyob yog nrad. Tag ces F4 no. F4 yom. Thib 1 xees. Ces tus qhaj 1 xees 5. Tus hauv qab yog tus loj xum ntawm koob. Ces tus haiv di, haiv di no ces yog qhov ntiv no yom. 1 xees 5 yom. Lawv hauv dej no. Ces los cas lawm? Ces los cas lawm? Kuv tos wb mus hais tsheb. Ces ua no tag ua cas ntxiv mas? Ua no tag ua cas ntxiv mas? Ces rov qab, nkag rau F3, ib yam li pom koj tib xwb yom. Ua ntawd xwb mas.